Menikah merupakan tuntunan dan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagian ulama fikih berpendapat bahwa menikah merupakan bagian dari ibadah, sehingga akan mendapatkan pahala jika melaksanakannya. Meski begitu, ada beberapa ulama yang memilih hidup sendiri alias menjomblo. Syekh Abdul Fattah Abu Ghoddah dalam kitabnya Al-Ulama Al-Uzab Alladzina Asarul Alam Al-Zawaj berhasil mengumpulkan nama-nama ulama yang memilih hidup sendiri hingga akhir hayatnya. Lalu, siapa sajakah ulama yang memilih membujang seumur hidup? Ibnu Jarir At-Tabari. Sebagai pembaca literatur tafsir, tentu pembaca pasti akan sangat familiar dengan nama ini. Beliau adalah imam besar ahli tafsir, muhaddis, ahli fikih, ahli usul fikih, pemikir, sejarawan, dan ahli kebahasaan seperti nahwu, arud, sastra, syair, dan lain-lain. Beliau merupakan penulis tafsir ternama Jami'ul Bayan an Wujuhut Ta'wil an Ayyil Quran, serta kitab sejarah Tarikhur Rasul wal Anbiya wal Muluk wal Umam. Nama lengkapnya adalah Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari. Beliau lahir di tanah Amul Tabaristan tahun 224 Hijriah. Beliau hafal Quran pada umur 7 tahun dan menulis kitab hadis ketika berumur 9 tahun. Dan pada umur 12 tahun, beliau mulai rihlah menuntut ilmu. Beliau berkeliling mulai Khurasan, Irak, Sam, dan Mesir. Beliau digelari dengan sebutan imam ketika masih muda. Abu Bakar bin Al-Anbari. Beliau lahir pada tahun 221 Hijriah dan wafat pada tahun 328 Hijriah. Beliau adalah seorang ahli tafsir, ahli nahwu dan muhaddis. Nama lengkapnya adalah Muhammad bin Al-Qasim bin Muhammad Al-Ambari Al-Baghdadi. Beliau terbiasa untuk tidak makan makanan yang enak dan sangat berhati-hati dengan perempuan. Hal itu beliau lakukan untuk menjaga waktunya agar tetap selalu bersama dengan ilmu. Bahkan sampai beliau meninggal, beliau tidak memiliki keturunan satupun kecuali karya-karyanya yang berjumlah 30-an. Abul Ali Al-Farisi. Nama lengkapnya adalah Hasan Abu Ali bin Ahmad Al-Farisi Al-Fasawi. Beliau dilahirkan di negeri Persia pada tahun 288 Hijriah. Kemudian melakukan rihlah ke kota Baghdad untuk belajar pada tahun 307 Hijriah. Kemudian beliau berkeliling ke negara-negara lain untuk melanjutkan rihlahnya, salah satunya ke negara Syam. Selama rihlah, beliau banyak belajar kepada para ulama, mengajar dan menjawab masalah-masalah agama. Bahkan beliau mengumpulkan pertanyaan-pertanyaan tersebut dalam sebuah kitab yang diberi nama sesuai dengan tempatnya, seperti Al-Baghdadiyat, yakni kitab yang berisi jawaban untuk pertanyaan penduduk Baghdad, Al-Basriyat, Al-Halbiyat, As-Sizariyat, dan lain-lain. Beliau hidup selama 90 tahun dan banyak menghabiskan umurnya untuk belajar dan berkarya. Karya-karyanya dari berbagai bidang, salah satunya ilmu Al-Quran, ilmu bahasa Arab. Beliau tidak menikah dan tidak memiliki keturunan. Anak cucunya hanyalah karya-karyanya yang mencapai 25 kitab dan sampai di tangan kita hingga sekarang. Abu Nasr As-Sizzi. Nama lengkapnya adalah Ubaidullah bin Sa'id bin Hatim bin Ahmad Al-Wailil Al-Bakri. Beliau merupakan penulis kitab Al-Ibanatul Kubra fi Mas'alatil Quran, yakni kitab yang memuat makna Al-Quran. Beliau juga merupakan seorang muhaddis yang terkenal di masanya. Beliau melakukan berbagai perjalanan ke Khurasan, Hijaz, Syam, Irak, dan Mesir untuk belajar. Salah satu gurunya adalah Abdus Somad bin Zuhair bin Abi Jaradah Al-Halbi yang merupakan sahabat Ibnu Arabi. Abu Sa'id As-Saman Ar-Razi. Beliau merupakan seorang hafiz, ahli fikih, dan orang yang zuhud.
Beliau lahir pada tahun 371 Hijriah dan wafat pada tahun 445 Hijriah. Nama lengkapnya adalah Abu Sa'id As-Saman Ismail bin Ali bin Husain bin Nazuyah Ar-Roji. Beliau semua itu menjaga kehati-hatiannya agar tidak lepas dari ilmu dan berkarya. Wallahu a'lam bishawab.